Zahir malolo, nafsu malolo. Hiasan malolo, nafsu. Mangkana bâdâ subhanallah. Sehingga jhughân Sayyidina Adam ketika toron dâ' ka dhunnya, anyo'on sapora dâ' ka Allah, salaènna, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Salaènna ghânèka, Nabi Adam nyo'on sapora dâ' ka Allah, "Ighfirli, sapora'aghi abdhina," kalabân hakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân hakka Muhammad. Kalabân kamoljâ'ânna Nabi Muhammad. Nèka, iyâ, manossa pertama. Manossa pertama. Abana kaulâ tan-tarètan, bhuju'na kaulâ tan-tarètan, bângatowana kaulâ tan-tarètan, tassa-tassa kaulâ tan-tarètan, ta' pegghâ' bân Kanjeng Nabi Muhammad. Ma' pas abâ' sebagai potona wa' matowa akareppa dhibi'. Ma' pas abâ' nèka sebagai potona, poto Adam. Ngangghuy kareppa dhibi'. Manossa pertama, juju' kaulâ tan-tarètan, bângatowa kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Tas-tassa kaulâ tan-tarètan sadhâjâ. Panèka bân Allah diperlihatkan pertama ècèpta'aghi tolèsan la ilaha illallah Muhammadur. Bân sadhâjâ para nabi-nabi, sampè' ka Nabi Ibrahim, Nabi Yakub, nabi-nabi, sampè' ka Nabi Musa, sampè' ka Nabi Isa. Kètab-kètab sè ètoronnaghi ka nabi, para nabi-nabi, Taurat, Zabur, Injil, è dhâlem nyarèta'aghi, bâdâ nyarèta'aghi tentang Kanjeng Nabi, sifat-sifatta Kanjeng Nabi, akhlakka Kanjeng Nabi. Nyarèta'aghi tentang nabi akhir zaman, sè bhâkal dhâddhi pamongkassa para nabi, dhâddhi khatamin nabiyyin, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È Taurat ècarèta'aghi, Zabur ècarèta'aghi, Injil ècarèta'aghi, sifat-sifatta, akhlak-akhlakka. Shalli ala Muhammad. Nèka ècarèta'aghi. Mangkana para nabi-nabi, Nabi Ibrahim, sadhâjâ nabi-nabi, dâ' ka ommatta masing-masing nyarèta'aghi tentang, dâ' ka ommatta masing-masing para nabi, para nabi nyarèta'aghi tentang Kanjeng Nabi Muhammad. Jhâ' bâdâ dhâggi'ân bhâkal bâdâ nabi polè salaènna abâ'na, pamongkas para nabi, panyempurna para nabi, kètab panyempurnakan kètab-kètab sabellunna, Nabi Muhammad bhâkal nyamporna'aghi dhâri nabi-nabi sabellunna. Termasuk salah satu dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Moga-moga barakah. Oleh kita èngaterraghi kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi di sisi Allah. Mangkana lambâ' nabi-nabi mon aperrang sampè' Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman andi' sello'. Mon èangghuy sello'na, wah, nèka hebat. Bilâ èsabâ', èlang kahebatanna. Andi' kalebbiyân sè lebbi. Bisa nèka. Nèka sello' Nabi Sulaiman. Atolès Muhammadun abduhu wa rasuluh. Sello'na atolès. Di sello' Nabi Sulaiman atolès Muhammadun abduhu wa rasuluh. Muhammad hambana Allah bân utusanna Allah. Itu Nabi Sulaiman. Ya, ropa-ropana Nabi Sulaiman panèka èparèngaghi bân Allah, èparèngè tambâ'ân mukjizat. Ropa-ropana dhibiyân dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Padahal Kanjeng Nabi kita elah lagi. Dalam macam murka. Dalam macam murka. Multamisun. Allahumma shalli ala Muhammad. Moga-moga manfaat. Wa kulluhum li Rasulillahi. Bârâmma, bârâmma, nabi, para nabi. Moga-moga manfaat. Nèka para nabi, ya. Mangkana sabâgiyân para nabi nyo'ona maso'aghi abdhina sebagai umat Muhammad. Karena tao ka kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Ketika Pangèran terro amakmum ka Kanjeng, para sahabat moljâ polana amakmum ka Kanjeng. Para wali, para wali, ulama, ulama salihin, kabbhi sè bâdâ neng Indonesia. Sè bâdâ neng Indonesia, Asia, sè bâdâ è dhunnya è mon-kamman. Ulama-ulama, aulia-aulia, para salihin sè ngetop-ngetop, ta' rèng polana noro' Kanjeng Nabi, ka Pangèran noro' Kanjeng. Coba orèng ta' noro' Kanjeng Nabi, ta' noro' Kanjeng Nabi. Palèng ghun neng è dhunnya saktè, tegghu, ngabbher. Bisa ngangka' bhungkana nyèyor. Saktè, ngabbher. Coba ka kobhurân èlang karomahna. Ta' lèbât 100 taon matè, èlang karomahna, ta' sampè' andi' karomah nèko. Tapè orèng sè asambhung ka Kanjeng Nabi, lahum karomat è dhunnya sampè' barzakh sampè' akhèrat. Mangkana bisa beri syafaat-syafaat karena andi' karomah. Allahumma shalli ala Muhammad. Muga manfaat. Nèka polana kok.